Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Чарарин геле аваз передача башламишзава чна. Гзаф йисар тир Эминхуьруьн жемят хуьряй дигидай ятар гана, салариз гьа яд фидай чка авачиз, хуьруьн кьилихъ галай еке къубу кьаради кьуна, вири хкатзавай турбайрин сивер кьаради кьуна, ихьтин еке къулайсузвилер арадал гъизвай. Идан жигьетдай хуьруьн жемятдин са дестеди райондин администрациядин тӀварцӀихъ кагъаз ракъурна февралдин вацра, 14 лагьай йисан. И чун къе гьа месэла гьикӀ аватӀа, гьикӀ гьялнаватӀа чирун патал атанва Эминхуьруьз. Сифте чаз и месэладин гьакъиндай, ам гьикӀ арадал атанатӀа хабар кьада и хуьруьн агъсакъалрикай сад, Жигеров Гьажимирзе муаллимдивай. Гьажимирзе муаллим, и месэла арадал атана гьикьван вахт я ва гьада гьихьтин къулайсузвилер арадал гъизва? И кӀвалах атунин себеб язва 6-5 хуьр 1966 лагьай йисуз хьанвай залзаладин нетижада атанва чи хуьр, Кьианднира хуьр амукьнавай са гьихьтин себебриз ятӀани. 1977 лагьай йисуз мадни вири хуьрер иниз атана акур вахтунда чи хуьрни иниз хкана. Чилер гузвай вахтунда соответствующий ихьтин проверка тавуна, изучать тавуна геологический ихьтин, ганвай чилин чи кӀвалер авазвай чкадин ама винихъай ятар гайи вахтунда ихьтин грунтовый ятар акъатна чи кӀвалерин гьайванрикай, хкатиз, отар атана чи ятар акъудиз гьахьтин четинвилер гьатна. Чухсагъул а вахтунда 1987-да, 88 лагьай йисар тир, СССР-дин вичин законни планни къайдаяр авай тир, чун обращаться хьайи вахтунда абуру лап зурба суммаяр ахъайна, гьа куьчедай ийиз 3 метрдин деринвал авуна, дренажный система авуна, хкатдайвал и къубудихъ. И хуьр тирвал? Ва чи куьчедин къубу тирвал, магьле тирвал. 15-20 кӀвалер авазвай куьчедин. Гуьгъуьнлай ахпа хъсан хьана, чаз регьятвал хьана, къубу михьи тавуна, йисарал 10-15 йис алатай вахтунда къубу михьи тавур вахтунда къубу цавуз акъатиз, цавуз акъатиз, цавуз акъатиз, турбайрин сив кӀевина, дренажный системадин. Зун эвел ахпа глава администрациядин Эминхуьруьн Рамазандин обращаться хьана. Ада тадиз серенжем кьабулна, ихьтин гъвечӀи техникадал куьмек гуз алахъна. А куьмек, гъвечӀи техника агакьзавачир, еке техника гъидай средства адаз авачиз, чун мажбур хьана муниципальное образование Сулейман-Стальский район и Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича обращаться хьана. Чухсагъул, абур сразу гъавурда акьуна, направить авуна чпин начальник МЧС и мад работникар, чкадал атана килигай вахтунда дугъриданни акуна къубудин гъакьил цавуз акъат хьана, чи салариз акъатзавай ятар михьиз. Даже салариз яд акъатзавай къубу гьяркьуь хьана, даже гьахьтин аял затӀни авачиз, мал затӀ авачиз, гьахьтин хата вилик акатнавай авазва. Ну, са тӀимил кьван геж хьана, абуру лугьузвай средства гила кӀанзавай, самбар жезвай къайдада. Ахпа гуьгъуьнлай абур фена начальник МЧС-ни Султан-Мегьамедов, Тарлан Султан-Мегьамедов, и глава администрации Рамазан стхани фена къагъудик хьана, гъана еке экскаватор. Чаз кӀандайвал как раз ингье инал алазвай Леводин муаллим я, заз а кӀвалахар чизвай тушир. Гьада авур вахтунда гуьгъуьнлай фена лап агъа ана Хидр Даранзадин гьа чаз кӀандайвал авуна атанвайтӀа экскаватор. Леводин стха, куьнни и арза кхьенвайбурукай я, квез гьихьтин къулайсузвилер жезва гьа къубу и къайдада аваз? Къулайсузвилер гзаф жезва. Михьиз саларал уже яд акьалт кьунва. Дренаж системада вообще кӀвалах къвезмачир. Агал хьанвай сив дренажный. Гьахьна чун и са шумудри Чи Рамазан стхад патав фена, ада чи Гьажимирзе чарар кхьена. Гена заз лугьуз кӀанзава, чухсагъул гьа вири кӀвалахар авур кьиле къвезвай чи сельсовет Рамазандиз, вичи къайгъуяр авуна. И чухсагъул гьа райондин кьилиз, Нариман. Гьадаз вирибуруз вообще чухсагъул, чаз гьа ихьтин, адакай чун заводдикай хкуда. Ну, чи андиз яд акъваз гзаф вахтар тир. И къубу я им ихьтин яд агъуз хъфена метрин зурун, метрдилай артух. Гила хъсанзава, саларикни яд кумач, хкатзава ядни, кӀвалеризни къвезвач. Ачухвал хьанва гьикӀ ятӀани, вилик авайдалай хъсан хьанва лап. Чан сагърай. КӀвалах авурбуру чан сагърай, гьа и кар. И кӀвалах гъиле кьуна, кьилиз акъуднавайбуруз виридаз. Сифте Рамазан кьиле аваз гьада иштиракчи яз авунвайди, кьвед лагьайди районный руководстводиз, гьа и кӀвалахдиз внимание гана, и кӀвалах вилик тухванвай. ТахьайтӀа кӀвалериз ятар акъатиз лап четин гьалда авай тир. Гила нормально хьана, сагърай, чан сагърай чпин. Виридан ни аялник пай кутунватӀа, вирибур сагъ хьуй чеб. Чухсагъул, гьуьрметлу тамашачияр, исятда чна хуьруьн кавха Рамазан Рамазановавай хабар кьада. Рамазан стха, и месэла аваз инал къейд авурвал, гзаф йисар тир. Ну, гьар гьикӀ ятӀани зегьметар гзаф акьалтна, куьне гьа гьикӀ арадай акъудна и месэла? Ну, действительно, чи хуьре вопрос гзаф четин тир. Вучиз лагьайтӀа салариз гузвай ятар. Гьамани хьайила, ина дренажный хкаж хьайила, вообще болото хьанвай салар. Ну, чна гъайиди я, инал трактор гъанвай на базе Беларус, ну, амма килигайла чкадал агакьзавач жеда стрела, вучиз лагьайтӀа кьакьан чка я, къубу тӀекӀене ава. Гьавиляй чна обращаться хьанвай аниз, бассейн управлениедиз, водоканал, Махачкалинский бригада авайди я участок, гьа чӀехидан патав фена, тӀварни Руслан я, гьа заз тӀалабайла, ада заз тяжёлый техника гана, ну, гъавурда кьуна муж чи четинвилиз. Атана, ну, са юкъуз чаз кӀвалахар хьанач, са пуд югъ хьанач инал. Пуд югъ чкаяр михьна, не обязательно аквазва халкьдизни, хъсан хьанва, уже дренажный система кӀвалахзава. В общем, вири хъсан хьана. Саларни кьуран уже хъсанзава. Чухсагъул, заз, зунни шад я куь жемятдин еке са тӀал алай месэла арадай акъатна. Дигидай церин месэла авач, хъвадай церин месэла куь хуьре гьикӀ ава? Хъвадай яд лагьайтӀа, недавно чаз хьанвай, порывар хьанвай Герейханован совхоздин территорияда къведай, ну, сейчас это Тамукай къведай, Къарусарай къведай яд я. Гьана порыв хьанвай, совместно Намакинск глава и зун, чи рабочийрин галаз чун фейиди я чкадал. Ну, действительно, пуд-кьуд порыв авайна, гьабур чна гъана техника, михьна чкаяр, сваркаяр авуна, авуна чка авуна, хомутар чкаяр, хомутар авуна, исятда яд хуьре исятда хъсан достаточно аваз. Такьатар чаз гзаф акъатзавай тир. Ну, зун обращаться хьайила и начальник участка бассейн управлениеди, водоканалди, гьа Руслан стхади заз зи четинвилиз килигна, аваз ударвиле акурла, гьа заз тяжёлый техника гана. Ну, акьван пулар акъатнач, ну, солярка абур чна цунва. Ну, основной и чи халкьдини, жемятдини, куьчеда авай жемят, абур, вучиз лагьайтӀа гьабур критический момент авай, михьиз заболачивать хьанвай тир и абур, салар. Гьавиляй гьабур чпи внимание гана, гьабур чпи такьатар кӀватӀна, са кьадар чна, и абур чна, секинар нормально хьана. Вири довольны хьана. Чухсагъул, гьуьрметлу тамашачияр. Чун Эминхуьруьн дигидай церин дренажный система чӀуру гьалда авай чкадал атана, и месэла хуьруьн агьалийрин патай кхьенвай арзади, къалурнавай вири месэлаяр ина кьилиз акъуднава. Чна умуд кутазва къенлай кьулухъни хуьруьн кавхади вичин общественность, вичин жемятдихъ галаз авай вири кимивилер, татугайвилер арадай акъуддайди.